El vaquero avanzaba despacio por el cañón. El sol caía fuerte y el polvo se pegaba a su piel. Llevaba 2 días sin ver a nadie. Solo buscaba agua y un lugar para descansar. No sabía que ese paso cambiaría su vida para siempre. De pronto, el silencio se rompió. Un grito corto. Luego otro. Antes de que pudiera reaccionar, sombras salieron de entre las rocas. Guerreros apache lo rodearon. Sus lanzas y arcos apuntaban directo a su pecho. El vaquero levantó las manos. No corrió. Sabía que era inútil. Lo desarmaron y lo empujaron hacia el campamento. El lugar estaba lleno de miradas frías. Nadie hablaba. Las mujeres bajaban la cabeza. Los niños se escondían. En el centro, sentado como una roca vieja, estaba el jefe apache. Sus ojos eran duros. No mostraban piedad. El vaquero fue obligado a arrodillarse. ¿Sabes dónde estás?, preguntó el jefe con voz grave. El vaquero tragó saliva. En tierra apache, respondió con respeto. El jefe lo miró largo rato. Luego se levantó lentamente. Caminó alrededor de él, como un animal midiendo a su presa. Has entrado sin permiso, dijo. Eso se paga con sangre. El vaquero sintió un nudo en el pecho. Pensó que ese sería su último día. Entonces, el jefe levantó la mano. Todos guardaron silencio. Pero hoy, te daré una opción. El vaquero levantó la vista. Cásate con mi hija maldita, o muere aquí mismo. Un murmullo recorrió el campamento. Algunos guerreros apartaron la mirada. Otros apretaron los puños. Nadie parecía sorprendido, solo incómodo. ¿Tu hija, maldita?, preguntó el vaquero con cuidado. El jefe sonrió, pero no era una sonrisa buena. Nadie la quiere. Nadie la mira. Donde ella va, dicen que llega la desgracia. Desde una tienda oscura, una figura salió lentamente. Era una joven cubierta por un velo negro. Caminaba con pasos débiles. Su cabeza estaba baja. Parecía cargar un peso invisible. El vaquero la observó. Algo no encajaba. No sentía miedo, sentía tristeza. Si aceptas, continuó el jefe, vivirás. Si no, morirás antes de que el sol se esconda. El vaquero pensó en huir, pero sabía que no había salida. Pensó en luchar, pero eran demasiados. Miró a la joven otra vez. Ella no levantó la vista. Sus manos temblaban. ¿Y si digo que sí?, preguntó. El jefe se acercó. Entonces será tu esposa esta misma noche. El vaquero cerró los ojos por un segundo. Aceptar significaba algo terrible. Pero negarse significaba morir. Acepto, dijo al fin. Un silencio pesado cayó sobre el campamento. El jefe levantó la mano y ordenó preparar la ceremonia. Nadie celebró. Nadie sonrió. Era como si todos supieran que algo malo estaba por pasar. Mientras lo llevaban a una tienda, el vaquero sintió un escalofrío. No era el miedo a la muerte. Era la sensación de que había entrado en una historia oscura, una mentira muy antigua. Y sin saberlo, esa noche, al levantar el velo, descubriría una verdad que helaría su sangre y cambiaría el destino de todos. La noche cayó sobre el campamento apache sin cantos ni fuego alegre. No hubo música, ni risas, ni celebración. Solo silencio. Un silencio pesado que hacía doler los oídos. El vaquero estaba sentado frente a una tienda pequeña. 2 guerreros vigilaban. No hablaban. No lo miraban. Era como si ya estuviera muerto. Desde lejos, vio a la joven. Seguía cubierta con el velo negro. Caminaba despacio, como si cada paso le costara fuerza. Nadie se acercaba a ella. Las mujeres se apartaban. Los niños eran jalados por sus madres cuando ella pasaba. El vaquero frunció el ceño. No parece peligrosa, pensó. Parece rota. Un anciano se acercó en silencio. Sus ojos mostraban cansancio. No la mires mucho, susurró. Aquí, eso trae problemas. ¿Por qué dicen que está maldita?, preguntó el vaquero. El anciano dudó. Miró alrededor para asegurarse de que nadie escuchara.
Porque así lo quiso el jefe, respondió. Y cuando el jefe habla, la verdad muere. Antes de que pudiera decir más, un guerrero gritó. El anciano se alejó rápido, como si nunca hubiera estado allí. El vaquero sintió rabia. Algo estaba muy mal. Más tarde, lo llevaron a la tienda donde dormiría con la joven. La entrada estaba decorada con símbolos antiguos, pero no eran de unión, eran de advertencia. No toques nada hasta que ella entre, ordenó una mujer mayor. Y no le hables si no te habla. ¿Por qué?, preguntó él. La mujer lo miró con dureza. Porque así es mejor para todos. Cuando quedó solo, el vaquero respiró hondo. Pensó en huir. Pensó en pelear. Pero recordó los arcos, las lanzas, los ojos fríos. No había salida. El viento del cañón aulló. Sonaba como un lamento. La joven entró sin hacer ruido. Se sentó en un rincón, lejos de él. No levantó el velo. Sus hombros temblaban. No tienes que tener miedo, dijo el vaquero con voz baja. No voy a hacerte daño. Ella no respondió. Pasaron largos minutos. El silencio se volvió insoportable. No soy tu enemigo, intentó de nuevo. Yo tampoco quería esto. Entonces, ella habló por primera vez. Su voz era débil. Todos dicen eso, al principio. El vaquero sintió un golpe en el pecho. ¿Por qué te llaman maldita?, preguntó con cuidado. La joven apretó las manos bajo el velo. Porque alguien tenía que cargar la culpa. ¿La culpa de qué?, ella dudó. Luego respondió. De una muerte que no causé. Antes de que pudiera explicar más, se escucharon pasos afuera. Voces duras. El jefe apache hablaba con los guerreros. Esta unión termina esta noche, dijo el jefe. Pase lo que pase. El vaquero entendió algo terrible. No se trataba solo de casarse. Era una prueba. Una trampa. Miró a la joven. ¿Qué pasa cuando un hombre se casa contigo?, preguntó. Ella bajó aún más la cabeza. Nunca llega al amanecer. Un escalofrío recorrió la espalda del vaquero. Afuera, la luna se ocultó tras las nubes. El campamento quedó en sombras. El aire se volvió pesado. El vaquero supo entonces que no solo estaba luchando por su vida, sino por la verdad enterrada de una joven condenada sin culpa. Y la noche apenas comenzaba. La luna estaba alta cuando comenzó la ceremonia. No hubo cantos ni sonrisas. El campamento apache parecía contener la respiración. Las fogatas ardían bajas, como si también tuvieran miedo. El vaquero fue llevado al centro del círculo. Sentía el peso de cientos de ojos, pero nadie lo miraba de frente. Era como si todos temieran ver lo que estaba por suceder. La joven llegó después. Seguía cubierta con el velo oscuro. Caminaba despacio. Cada paso parecía un esfuerzo. El viento movía su vestido con suavidad, pero ella no levantaba la cabeza. El jefe apache se colocó frente a ellos. Su rostro estaba serio, sin emoción. Esta unión es orden de la tribu, dijo con voz fuerte. Desde ahora, sus destinos están unidos. Nadie respondió. Nadie aplaudió. Solo el viento del cañón contestó. El vaquero miró a la joven. Quiso decir algo, pero no supo qué. No sabía si ella deseaba escuchar su voz. Un anciano levantó un cuenco con agua y lo colocó entre los dos. Si beben, el vínculo queda sellado, anunció. El vaquero tomó el cuenco primero. Bebió un sorbo corto. El agua estaba fría. Luego se lo ofreció a la joven. Sus manos temblaban cuando lo tomó. Bebió apenas un poco. El jefe asintió. Está hecho. La ceremonia terminó tan rápido como empezó. La gente se dispersó en silencio. Algunos se santiguaron con gestos antiguos. Otros no pudieron ocultar el miedo en sus rostros. El vaquero y la joven fueron llevados a la tienda matrimonial. Estaba apartada del resto del campamento, cerca de las rocas. Nadie los acompañó. Nadie les deseó suerte. Dentro, la tienda era pequeña. Una sola manta en el suelo. Una lámpara débil colgaba del centro, lanzando sombras largas.
La joven se sentó en un rincón. El velo seguía cubriendo su rostro. El vaquero se quedó de pie. No quería invadir su espacio. No voy a tocarte, dijo con calma. Solo quiero que esta noche pase. Ella no respondió, pero su respiración era rápida. Afuera, se escucharon pasos. Voces bajas. Risas cortas, nerviosas. Luego silencio otra vez. El vaquero se sentó lentamente. ¿Siempre es así?, preguntó. ¿Siempre hay tanto miedo? La joven tardó en responder. Siempre, susurró. El miedo es lo único que no se va. El viento golpeó la tienda. La lámpara se movió. Por un instante, el velo de la joven se agitó, pero no cayó. Dijiste que nadie llega al amanecer, recordó el vaquero. ¿Qué pasa antes? Ella apretó los labios bajo el velo. Dicen que la maldición despierta en la noche. ¿Y tú crees eso? La joven negó lentamente. No, dijo. Pero ellos sí. Un grito lejano cortó el aire. No se sabía si era humano o animal. El vaquero se puso de pie. Eso no suena normal, murmuró. La joven se encogió. Nunca gritan así, hasta esta noche. El vaquero entendió entonces que algo estaba planeado. No era solo una boda. Era un espectáculo. Una forma de confirmar una mentira antigua. Afuera, las sombras se movían cerca de la tienda. Pasos lentos. Demasiados. La joven habló con voz quebrada. Cuando la luna esté en lo alto, debes levantar el velo. ¿Por qué? Porque así empieza todo. El vaquero miró la tela oscura que cubría su rostro. Sintió un frío en el estómago. La luna brilló más fuerte. La lámpara tembló. La noche estaba lista. Y el velo seguía esperando. La tienda estaba en silencio. Solo se escuchaba el viento golpeando la lona y la respiración débil de la joven. La lámpara colgante se movía despacio, creando sombras largas que parecían figuras vivas. La luna estaba justo arriba. El vaquero sintió que el momento había llegado. No sabía por qué, pero lo sentía en la piel. Tragó saliva y dio un paso lento hacia ella. No quiero hacerte daño, dijo con voz firme. Si no deseas esto, dime y me detengo. La joven no levantó la cabeza. Sus manos temblaban sobre sus piernas. Hazlo, susurró. Siempre termina igual. Esas palabras le helaron la sangre. El vaquero levantó la mano con cuidado. Sus dedos tocaron el borde del velo. Era más pesado de lo que esperaba, como si cargara años de miedo y silencio. Por un segundo dudó. Afuera, un grupo de voces se escuchó cerca de la tienda. Pasos lentos. Alguien se rió en voz baja. El vaquero entendió que estaban esperando. Respiró hondo, y levantó el velo. No gritó. No retrocedió. Quedó helado. Debajo del velo no había ningún monstruo. Había un rostro humano, joven, hermoso y roto al mismo tiempo. La muchacha tenía moretones viejos en las mejillas. Una cicatriz fina cruzaba su ceja. Sus labios estaban secos. Sus ojos, grandes y oscuros, lo miraban con miedo profundo. Tú, murmuró el vaquero. No estás maldita. Ella cerró los ojos, como si esperara un golpe. Todos dicen eso, respondió. Antes de odiarme. El vaquero sintió rabia. Una rabia lenta y pesada. ¿Quién te hizo esto?, preguntó. Ella no respondió. Bajó la mirada. Entonces él lo vio. Sus manos estaban llenas de marcas. Cortes viejos. Señales de cuerdas. No eran heridas de enfermedad. Eran heridas de castigo. Esto no es una maldición, dijo con voz dura. Esto es crueldad. Un ruido fuerte se escuchó afuera. Alguien golpeó la tienda. ¿Ya empezó?, gritó una voz. ¿Ya cayó la maldición? La joven tembló. Ahora viene la peor parte, susurró. El vaquero apretó los puños. No voy a permitirlo. Ella lo miró por primera vez a los ojos. Todos dicen eso, repitió. Pero ninguno se queda.
El vaquero se quitó el abrigo y lo colocó sobre sus hombros. Yo me quedo. Afuera, el jefe apache habló con voz fuerte. Si la maldición es real, el amanecer no llegará para ti. El vaquero respondió sin salir. Entonces tendrás que matarme tú mismo. Silencio. El jefe no contestó de inmediato. No esperaba resistencia. Dentro de la tienda, la joven empezó a llorar en silencio. No era un llanto fuerte. Era un llanto cansado, como si llevara años guardándolo. Mi madre murió al darme vida, dijo entre lágrimas. Desde ese día, él me odia. El vaquero entendió todo. No era una hija maldita. Era una hija rechazada. Afuera, los pasos se alejaron poco a poco. Pero el peligro no había pasado. La noche seguía viva. La mentira seguía respirando. Y el vaquero supo que al levantar el velo, había despertado algo mucho más grande que una maldición. La joven seguía sentada en el suelo, envuelta en el abrigo del vaquero. Sus manos aún temblaban. Afuera, el campamento parecía dormido, pero el silencio era falso. El vaquero lo sabía. Cuando una mentira vive tantos años, nunca duerme de verdad. Nadie debía ver mi rostro, dijo ella en voz baja. Así lo ordenó mi padre. El vaquero se acercó un poco más, sin tocarla. Tu padre no es un jefe, respondió. Es un hombre que esconde algo. Ella levantó la mirada, sorprendida. Nadie hablaba así del jefe apache. Después de la muerte de mi madre, continuó ella, él cambió. Dijo que yo traía mala suerte. Que los espíritus me marcaban. El vaquero recordó las cicatrices, las cuerdas, los moretones. ¿Quién empezó a lastimarte? Preguntó. Ella dudó. Luego respondió con la voz quebrada. Él permitió que pasara. El vaquero apretó los dientes. Su rabia crecía, pero la mantuvo bajo control. ¿Por qué ahora? Preguntó. ¿Por qué obligarte a casarte conmigo? La joven respiró hondo. Porque los guerreros comenzaron a dudar. Ya no creen en la maldición. Cada hombre que moría cerca de mí no era por mí. Era por guerras, por heridas viejas, por miedo. El vaquero entendió. El jefe necesitaba una prueba final. Si tú morías, dijo, él ganaba. Ella asintió lentamente. En ese momento, pasos firmes se acercaron a la tienda. No eran muchos, pero eran seguros. El vaquero se levantó de inmediato y tomó su cuchillo. La voz del jefe atravesó la lona. Hija, dijo. Sal. La joven se estremeció. Nunca me llama así, susurró. No salgas, dijo el vaquero. No estás sola. El jefe continuó. La tribu espera una señal. Si el extranjero vive al amanecer, mi autoridad caerá. El vaquero habló fuerte. Tu autoridad ya cayó cuando le hiciste esto a tu propia sangre. Silencio. Luego, el jefe rió. No entiendes nada, vaquero. Yo no goberné con amor. Goberné con miedo. Y el miedo funciona. La joven se levantó con dificultad. Sus piernas estaban débiles, pero sus ojos ya no eran los de antes. Madre murió protegiéndome, dijo con voz temblorosa. Tú la dejaste morir. El jefe no respondió de inmediato. Tu madre me desafió, dijo al fin. Y tú eres su recuerdo. El vaquero dio un paso al frente. Entonces esta mentira termina hoy. Afuera, algunos guerreros comenzaron a acercarse. No para atacar, sino para escuchar. El viento llevaba cada palabra. Si me matas, continuó el vaquero, la tribu sabrá que tu poder depende de la sangre de tu hija. El jefe respiró con fuerza. No te mataré ahora, dijo. Esperaré al amanecer. Como siempre. Los pasos se alejaron. Dentro de la tienda, la joven cayó de rodillas. El vaquero la sostuvo antes de que tocara el suelo. Nunca nadie me defendió, dijo ella. Nunca. Eso cambia desde hoy, respondió él. El vaquero tomó una decisión en ese momento. No iba a esperar el amanecer. Miró hacia la salida del campamento. Las rocas del cañón ofrecían caminos ocultos. Tenemos que irnos, dijo. Esta noche.
La joven lo miró con miedo y esperanza. Si huimos, dijo, nos cazarán. El vaquero asintió. Entonces correremos antes de que despierten los espíritus del miedo. Afuera, la luna comenzó a bajar. Y con ella, el tiempo del jefe. La noche estaba más oscura cuando salieron de la tienda. El fuego del campamento ardía abajo, como si también tuviera miedo de brillar. El vaquero caminaba delante, atento a cada sonido. La joven lo seguía con pasos inseguros, apoyándose en su brazo. Despacio, susurró él. Las sombras nos ayudan. Avanzaron entre las tiendas sin levantar polvo. Algunos guerreros dormían. Otros vigilaban con la cabeza baja. Nadie esperaba una huida. El jefe confiaba demasiado en el miedo. El vaquero recordó los caminos del cañón. Viejas rutas que usaban los coyotes. Si lograban llegar a las rocas, tendrían una oportunidad. Pero entonces, una piedra rodó bajo el pie de la joven. El sonido fue corto, pero suficiente. ¡Ahí! Gritó una voz. El vaquero no dudó. Tomó a la joven de la mano y corrió. El campamento despertó de golpe. Gritos, pasos, perros. No se escapen, ordenó el jefe desde la oscuridad. Flechas silbaron en el aire. Una se clavó en la arena, muy cerca del vaquero. Corre, le dijo a la joven. No mires atrás. Ella jadeaba. Su respiración era pesada. Sus fuerzas se agotaban rápido. Llegaron a las rocas del cañón. El camino se volvía estrecho. Oscuro. El viento aullaba como una advertencia. El vaquero se giró por un segundo. Vio las antorchas acercarse. Demasiadas. Sigue, dijo. Yo los retraso. No, respondió ella. No te dejaré. El vaquero apretó los dientes. No había tiempo para discutir. Corrieron hasta que la joven cayó de rodillas. No podía más. Sus piernas temblaban sin control. Lo siento, susurró. Soy lenta. El vaquero la levantó sin pensarlo. La cargó sobre su espalda. No eres una carga, dijo. Eres la razón. Las voces se acercaban. Flechas volvieron a volar. Una rozó el hombro del vaquero. La sangre manó, pero no se detuvo. Encontró una grieta entre las rocas. Oscura. Estrecha. Justo para dos cuerpos. Aquí, dijo. Se metieron dentro. El vaquero cubrió la entrada con su cuerpo. Contuvo la respiración. Los perseguidores pasaron cerca. Sus sombras se movían frente a la grieta. Uno de los guerreros se detuvo. Aquí huele a miedo, dijo. El vaquero apretó el cuchillo. La joven cerró los ojos, temblando. Pero el jefe habló desde lejos. Sigan, ordenó. El cañón se los tragará. Los pasos se alejaron poco a poco. El vaquero soltó el aire. Sus piernas temblaban ahora. No fue suerte, dijo la joven. Fue decisión. El vaquero la miró. No voy a entregarte. Ella tocó la herida de su hombro. Estás sangrando. He sangrado antes, respondió. Nunca por algo tan justo. Salieron de la grieta cuando el silencio volvió. El cielo empezaba a cambiar de color. El amanecer se acercaba. Pero el peligro no había terminado. Detrás de ellos, una figura los observaba desde lo alto de una roca. No llevaba antorcha. No gritó. Solo miró. El jefe apache no había terminado. Y el cañón aún guardaba un último eco de traición. El amanecer todavía no llegaba. El cielo era gris oscuro, sin estrellas. El vaquero avanzaba con la joven entre los brazos. Cada paso dolía. La herida del hombro ardía, pero no se detenía. Déjame caminar, susurró ella. Te estás agotando. No, respondió él. Si caes, no te vuelves a levantar. El camino del cañón se volvía más estrecho. Las paredes altas parecían cerrarse sobre ellos. El viento dejó de soplar. Eso asustó al vaquero. El silencio profundo siempre traía peligro. De pronto, un silbido cortó el aire. El vaquero giró justo a tiempo.
Una flecha pasó muy cerca de su cabeza y se clavó en la roca. No gritó. Solo apretó los dientes. Nos encontraron, dijo en voz baja. Sombras aparecieron arriba. Guerreros apache bloqueaban el paso. No corrían. Caminaban despacio. Seguros. El jefe avanzó entre ellos. Su rostro estaba duro, sin rabia. Solo control. Te di una opción, dijo. La rechazaste. El vaquero dejó a la joven en el suelo, con cuidado. Ella no es una maldición, dijo. Tú sí. El jefe lo miró sin parpadear. Ella existe porque yo lo permití, respondió. Y tú morirás porque yo lo ordeno. La joven se levantó con dificultad. Se puso frente al vaquero. Basta, dijo. Si alguien debe pagar, soy yo. El vaquero la agarró del brazo. No vuelvas a ofrecer tu vida, le dijo. Ya lo ofreciste demasiadas veces. El jefe levantó la mano. Los arcos se tensaron. El vaquero entendió lo que debía hacer. Miró a la joven por última vez. Cuando corras, dijo, no mires atrás. No, respondió ella. No sin ti. El vaquero sonrió apenas. Vive, dijo. Eso es suficiente. Se lanzó hacia los guerreros. El primer golpe fue rápido. Derribó a uno. Luego a otro. La sorpresa duró poco. Flechas volaron. Una se clavó en su pierna. Cayó de rodillas, pero siguió luchando. La joven gritó su nombre. El vaquero se levantó con esfuerzo. Sangre caía al suelo. El cañón parecía beberla. ¡Corre!, gritó. Ahora. Ella dudó. El jefe avanzó con calma, seguro de su victoria. Entonces algo cambió. Uno de los guerreros bajó el arco. Luego otro. Basta, dijo un anciano desde atrás. Esto ya no es justicia. El jefe giró furioso. Obedezcan. Pero el miedo ya no mandaba. La joven dio un paso al frente. Su voz, débil antes, ahora era clara. Mi madre murió protegiéndome, dijo. Yo no traeré más muerte. El vaquero cayó al suelo. Su respiración era pesada. La joven corrió hacia él y lo sostuvo. No te vayas, susurró. El cielo empezó a aclarar. Un rayo de luz tocó el cañón. El jefe miró alrededor. Sus guerreros dudaban. Su poder se quebraba. Pero su odio seguía vivo. Sacó un cuchillo. El vaquero levantó la cabeza. Sabía que el sacrificio aún no había terminado. El amanecer llegaba. Y con él, la verdad final. El cuchillo del jefe brilló con la primera luz del amanecer. El cañón quedó en silencio. Nadie se movía. Nadie respiraba fuerte. El miedo había gobernado por años, pero ahora temblaba. El vaquero estaba en el suelo. Su respiración era lenta. La sangre manchaba la arena. La joven lo sostenía con ambos brazos, tratando de mantenerlo despierto. Mírame, le dijo. No cierres los ojos. Él la miró y forzó una sonrisa. Aún, no, murmuró. El jefe dio un paso al frente, cuchillo en mano. Esto termina ahora, dijo. La tribu necesita orden. Un guerrero mayor avanzó un poco. Jefe, dijo. Ya vimos suficiente. El jefe lo miró con furia. ¿También tú dudas? El anciano bajó la mirada, pero no retrocedió. Dudamos desde hace años, respondió. Solo teníamos miedo de hablar. Un murmullo recorrió a los guerreros. Algunos bajaron sus arcos. Otros se miraron entre sí. El control del jefe comenzaba a romperse. La joven se puso de pie con dificultad. Sus piernas temblaban, pero su voz salió firme. No soy una maldición, dijo. Nunca lo fui. El jefe rió con desprecio. Mírate, respondió. Todo lo que tocas trae problemas. No, dijo ella. El problema eres tú. Las palabras cayeron como una piedra. Ella dio un paso más al frente. El vaquero intentó levantarse, pero no pudo. La observó, sorprendido.
Mi madre murió porque tú la obligaste a callar, continuó la joven. Me usaste para gobernar. Me hiciste invisible. El jefe apretó el cuchillo. Cállate. No, respondió ella. Ya no. El viento volvió a soplar. La luz del sol iluminó su rostro. Por primera vez, todos pudieron verla sin velo. No vieron una maldición. Vieron a una mujer cansada, pero viva. Un joven guerrero bajó el arco por completo. No veo maldad, dijo. Veo verdad. Otro asintió. Y yo, agregó. Solo vimos lo que nos dijeron. El jefe miró alrededor. Sus ojos buscaron obediencia. No la encontró. Si me desafían, gritó, la tribu caerá. El anciano respondió con calma. La tribu ya estaba cayendo, dijo. Hoy empieza a levantarse. El jefe dio un paso hacia la joven. El vaquero reunió fuerzas y se interpuso, apoyándose en una rodilla. Para tocarla, dijo, tendrás que pasar por mí. El jefe dudó. Por primera vez. La joven puso una mano sobre el hombro del vaquero. Ya no tienes que luchar solo, dijo. Los guerreros formaron un círculo. No para atacar, sino para proteger. El jefe bajó el cuchillo lentamente. Su voz salió rota. Sin miedo, no soy nada. El anciano respondió. Entonces aprende a hacer algo más. El jefe retrocedió un paso. Luego otro. Su poder se había ido. El vaquero cayó de nuevo al suelo, exhausto. La joven se arrodilló junto a él. Ganamos tiempo, susurró. No la guerra. Él sonrió débil. El tiempo cambia todo. El sol subió un poco más. El cañón ya no parecía una prisión. Pero aún quedaba una decisión final. Porque cuando el miedo muere, la verdad exige un precio. El sol ya estaba alto cuando la tribu se reunió en el centro del cañón. No fue un llamado del jefe. Fue un acuerdo silencioso. Todos sabían que el momento había llegado. El jefe apache estaba de pie, solo. Sin guardias. Sin órdenes. Su cuchillo ya no estaba en su mano. Frente a él, los ancianos formaron un círculo. Los guerreros permanecieron detrás, en silencio. La joven estaba junto al vaquero, que descansaba apoyado en una roca. Seguía herido, pero consciente. Nunca vi esto, murmuró el vaquero. Un jefe sin voz. La joven lo miró. Nunca lo permitimos antes. El anciano más viejo habló primero. Durante años, dijo, gobernaste con miedo. Hoy escucharemos la verdad. El jefe levantó la cabeza. Su mirada ya no imponía respeto. Solo cansancio. Hice lo necesario para mantener la tribu unida, respondió. La joven dio un paso al frente. Mentiste, dijo. Usaste mi nombre para cubrir tu culpa. Un murmullo recorrió el círculo. ¿Qué culpa? Preguntó un guerrero. El jefe apretó los labios. El silencio pesaba. El anciano insistió. Habla. El jefe respiró hondo. La madre de la joven empezó. Ella me desafió. La joven cerró los ojos. El vaquero apretó la roca con fuerza. Quería que dejara el miedo, continuó. Quería que gobernara con justicia. El anciano asintió. Y no lo hiciste. No pude, dijo el jefe. Tenía miedo de perder el control. La joven habló con voz firme. Mi madre murió porque tú no mandaste ayuda cuando enfermó. Un suspiro colectivo recorrió a la tribu. La dejé, confesó el jefe. Pensé que su muerte me haría fuerte. El vaquero sintió rabia, pero se mantuvo en silencio. Y cuando nació la niña, continuó el anciano, inventaste la maldición. El jefe no lo negó. La tribu necesitaba creer, dijo. Yo necesitaba obediencia. La joven levantó la cabeza. Yo necesitaba un padre. Las palabras golpearon más fuerte que cualquier arma. Un joven guerrero dio un paso adelante. Mi hermano murió en una guerra que tú provocaste, dijo. Dijiste que era por la maldición. Otro habló. Perdimos casas, familias, por mentiras.
El círculo se cerró un poco más. El anciano levantó la mano. La tribu debe decidir. Hubo silencio. Largo. Pesado. Finalmente, una mujer habló. No queremos más sangre, dijo. Queremos verdad. El anciano asintió. El jefe no morirá, dijo. Vivirá con lo que hizo. El jefe bajó la cabeza. Sus hombros temblaron. No merezco quedarme, murmuró. Te quedarás, respondió el anciano. Sin poder. Sin miedo. El vaquero se levantó con esfuerzo. Y ella, dijo, ¿qué lugar tendrá? Todos miraron a la joven. El anciano sonrió levemente. Ella no es maldita, dijo. Es la prueba de que el miedo puede romperse. La joven respiró profundo. Por primera vez, el aire no dolía. El sol iluminó el cañón. Pero aún quedaba una decisión más. La que marcaría el final. Y un nuevo comienzo. El cañón estaba en calma. Por primera vez en muchos años, no había miedo en el aire. El sol iluminaba las rocas altas y el viento ya no sonaba como un lamento, sino como un suspiro largo. La tribu se movía despacio, como aprendiendo a vivir otra vez. Nadie daba órdenes con gritos. Nadie bajaba la cabeza por costumbre. El antiguo jefe se mantenía a un lado del campamento. Sin armas. Sin voz. Observaba en silencio lo que había construido y destruido. Nadie lo atacó. Nadie lo miró con odio. Eso era su castigo. La joven caminaba entre la gente sin velo. Algunos la saludaban con respeto. Otros con vergüenza. Ella no guardaba rencor. Solo seguía adelante. El vaquero descansaba bajo la sombra de una roca. Sus heridas estaban vendadas. El anciano se acercó a él. Viviste cuando nadie lo hizo, dijo. No fue casualidad. El vaquero frunció el ceño. ¿Qué quiere decir? El anciano miró al cañón. Hace años, dijo, tu padre pasó por aquí. El vaquero quedó inmóvil. Mi padre murió en el desierto. No, respondió el anciano. Murió aquí. Defendiendo a la madre de la joven. La joven se detuvo al escuchar eso. Él intentó detener al jefe, continuó el anciano. Fue el primero en decir que no había maldición. El vaquero sintió un golpe en el pecho. Nunca supe la verdad, susurró. El cañón recuerda, dijo el anciano. Por eso te trajo. El vaquero entendió entonces el twist fano. No llegó por azar. Llegó para terminar lo que su padre empezó. La joven se acercó a él. Entonces, dijo. Nuestros caminos ya estaban unidos. El vaquero asintió. Antes de conocerte. La tribu se reunió una última vez. El anciano habló con voz clara. El miedo no nos guiará más, dijo. Y ella será libre de elegir su destino. Todos miraron a la joven. Ella respiró hondo. Quiero irme, dijo. Conocer el mundo sin cadenas. Un murmullo recorrió al grupo. Luego, respeto. El vaquero se levantó con esfuerzo. Iré contigo, dijo. No como salvador. Como compañero. El anciano sonrió. Entonces el ciclo se cierra. Al caer la tarde, los dos se alejaron del campamento. Caminaban despacio, sin prisa. El cañón los observaba. El antiguo jefe los vio partir. Por un momento, pareció querer hablar. No lo hizo. Sabía que algunas palabras llegan demasiado tarde. La joven miró atrás una última vez. ¿Crees que el cañón olvidará? Preguntó. El vaquero respondió. No. Pero ahora contará la verdad. Mientras se perdían entre las rocas, el viento llevó un eco nuevo. No de miedo. De justicia. Y así, el cañón guardó el secreto final. La maldición nunca existió. Pero el valor, sí.